Astagfirullahaladzim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat kerana Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-faslul khamisu fil bukhli wa hubbil mali. Pasal yang kelima pada menyatakan bakhil dan kasih akan harta. Pasal yang kelima dari 10 perkara yang menjadi penyakit batin. Yang pertama syarahut ta'am, yang kedua syarahul kalam, yang ketiga apa semalam wadab, yang keempat semalam apa tuh? Yang ketiga semalam adalah wadab, yang keempat hasad. Nah, yang kelima yaitu adalah hubbul ma, apa itu al-bukhlu wa hubbul mali, itu bakhil dan cinta terhadap harta. Dari mana datangnya bakhil? Dari mana munculnya bakhil? Pamalar ini munculnya dari hubbul mal, yaitu dari kasih ataupun cinta lawan harta. Datangnya pamalar ini itu didasari dahulu daripada hubbul mal, cinta lawan harta. Bila sudah orang itu cinta lawan harta, nah maka pasti timbul sifat pamalar. Nang naran orang cinta inya kada hendak berpisah, kayak itu lah. Nang naran orang cinta tuh, semakin kuat cintanya semakin inya kada hendak berpisah. Kayak itu juga bila orang tuh cinta lawan harta, semakin inya cinta lawan harta semakin kuat inya mempertahankan dan kada mau berbagi lawan orang lain. Nah, jadi munculnya bakhil ini dari cinta terhadap harta. Dan rata-rata semunyaan orang itu bersifat cinta terhadap harta ini, karena sudah dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wa tuhibbunal mala hubban jamma. Mereka itu cinta dengan harta dengan secinta-cintanya. Sehingga pada dasarnya manusia itu cinta lawan harta. Dengan adanya cinta lalu timbullah sifat pamalar, kada hendak berbagi dan nang hendak inya tuh menumpuk-numpuk kerja. Jadi untuk menghilangkan sifat pamalar itu harus dahulu dihilangkan sifat cinta lawan harta. Nah, dari mana kita bisa menghilangkan cinta terhadap harta? Maka kita kembalikan kepada bahwa harta ini hanyalah titipan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita harus tahu dahulu harta ini adalah titipan dari Allah, dan kita hanya dititipi. Nah, maka kalau kita sudah mengetahui bahwa ini titipan dari Allah,
insya Allah di situ kita kada lagi mencintai harta itu, karena lain ampun kita, lain ampun seorang. Nah, lalu akan membagikan sesuai dengan amanat orang nang menitipakan tersebut. Allah menitipakan harta kita, lalu Allah mengamanatakan harta ini untuk dibagikan kepada miskin, kepada orang-orang fakir, kepada orang-orang yang menghajatakan dan lain sebagainya. Nah, maka ketika kita dititipakan ini harus kita salurkan sesuai dengan amanat orang yang menitipakan tersebut. Jangan dikuluh seorang, titipan aja. Dan ini titipan ini sudah diamanatakan, unjukakan ke sini, unjukakan ke sini, unjukakan ke sini. Nah, jangan diambil semuanyaan. Mun istilah dalam pemerintahan tuh pulang napa teh? Titipan aja teh, duit bantuan. Nah, lalu duit bantuan ini kayaknya untuk nyalurakan ke sini, salurakan ke sini, salurakan ke sini. Amun bujur menyalurakan teh, maka orang ini selamat. Tapi bila kada bujur menyalurakannya, manguluh seorang, ambil seorang, kada dibagiakan orang lain, nah bisa penjara kan akhirnya. Kayak itu kah? Oh, kayak itu kah? Ini kan duit bantuan nih, ya Allah, titipan dari pemerintah untuk dibagiakan lawan orang yang berhak untuk ini, untuk ini, untuk ini. Nah, lalu dikuluh seorang, lalu kada dibagiakan, kada sesuai dengan amanat tadi, ya kan? Pacang seorang aja. Nah, maka itu bisa kada selamat kena. Kayak itu juga harta ini titipan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu Allah amanatakan nih, unjuk ke sini nah, 10%-nya ke sini nah, dan sebagiannya ke sini nah, dan sebagiannya ke sini nah, 2,5%-nya ke sini nah. Nah, itu sudah ada ketentuan-ketentuan SOP-nya. SOP ke jurang wah ini, wah bisa juga tuh lah ya Allah. SOP, tahu apa singkatan SOP ini tuh? Nah, kayak itu kalau tah. Nah, maka kalau kita jalankan dengan sebujur-bujurnya, kita akan selamat. Tapi bila kita kadang menjalankan dengan sebujur-bujurnya, nah maka akan dipertanyakan karena di negeri akhirat. Maka harta ini halaluha haramun, halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Harta ini bila halal dihisap, maka dihisap ditakuni dari mana dapat, ke mana menggunakan, itu pasti itu kayaknya. Harta yang kita dapat nih nah, kayaknya di akhirat akan ditakuni dari mana dapatnya, ke mana pulang menggunakannya. Nah, itu takunan daripada harta. Bilanya halal mencarinya, halal menggunakannya, maka selamat. Tapi bilanya kada halal mencarinya dan kada halal dalam menggunakannya, nah maka pacang kada selamat. Jadi harta halal akan dihisap, harta nang haram akan diadab. Nah, maka kita mencari harta itu harus berhati-hati. Jangan sampai mencari harta nang haram. Sudah hartanya haram pulang tuh, dipalarakan pulang, ya kah? Betuyuk nenek. Ibaratnya tuh nang haram juga dibagi-bagi, iya kada dapat pahala juga tuh, karena dari harta nang haram nih tuh. Apalagi mun harta itu dari nang haram pulang dituyuk pacang seorang aja, nah makinnya kita tuyuk lalu nih. Ya, hati-hati kita dengan harta, jangan mencintai, jangan menyayangi, tapi di dalam hati, bukan dalam ucapan. Di hati andaknya, amun di luar anu ya aku aja harta ini kada aku sayangi kada. Nah, habis apa tidak milih orang berataan, ya kan? Amun dimuntong. Jadi itu andaknya di mana? Di dalam hati. Jangan kita mencintai bahwa harta ini adalah titipan dari Allah tadi tuh. Nah, maka kalau kita merasa kada ampunnya, maka kita tuh nyaman tuh berbagi. Bahkan hilang dari kita pun harta tuh kada stres. Ini nang mau stres tuh mengakui ampunku. Lalu aja lagi tuh halulung kehilangan harta.
geraung-geraung kehabisan harta karena kebakaran. Kenapa? Karena merasa ampunku, aku begawi 10 tahun 20 tahun mengumpulkan duit harta bakar. Nah menangis kada ingat tuh titipan dari Allah Ta'ala. Sebenarnya di dasar daripada bakhil itu adalah hubbul mal, cinta kepada harta. Nah maka kita harus berusaha untuk jangan mencintai harta tersebut, dan lalu kita belajar untuk berbuat karam atau jud atau pemurah. Bakhil ini memang melekat di dalam diri kita. Kenapa? Karena dari awal kita tuh sudah dinyatakan oleh Allah bahwa cinta lawan harta. Sejak cinta lawan harta, maka sejak itulah juga muncul sifat bakhil ini. Nah jadi harus kita kikis sedikit demi sedikit, kita belajar untuk menghilangkan daripada sifat pamalar ini. Mun kada belajar ya sampai ke tuha, sampai ke ganal ya pamalar juga ya. Nah jadi hendaknya kayak apa? Menjadikan pemurah ta. Nah ajari anak ini mulai lagi halus tuh sakira inya napa, sakira inya jangan pamalar. Mun bakawan-kawan nukarakan wadai, nukarakan snack, nukarakan makanan ringan. Nah jangan pacak inya aja, labihiakan sedikit. Sakira napa tuh, sakira suruh inya babagi lawan kawan-kawannya. Tuh mulai dari halus tuh nang kayak itu, mau sudah terbiasa nang kayak ini, makanya ada tuh rasa berbagi itu kayaknya di waktu ganalnya. Bawa ke masjid pulang tuh lewat Cilingan, suruh inya nang menjulung. Ya kan suruh inya nang menjulung, jangan seorang nang menjulung, ajari lawan anak tuh. Nah, unjuk buat di situ anaknya nang disuruh menjulung. Ada pulang nang mengemis, nang meminta-minta, jangan seorang menjulung, suruh anak menjulung. Nah julung kasih itu agar apa tuh mulai lagi halus, sudah dididik agar inya tuh jangan pamalar. Amun kada dididikan nang kayak ini ya akhirnya jadi pamalar sampai ke tuha tuh ya pamalar aja nya gawian. Sudah juga kalau kisah orang pamalar, hari Jumat lewat Cilingan, ya kata, nah cari cari yang paling halus duitnya, calok gagai gugur 100.000, ya kata, dapat nang 2.000 buat sidin nang di belakang melihat tuh ada duit 100.000 pun sidin gugur, digatel sidin dijulung sidin dikira sidin ini pacang membuat kecilingan. Nah padahal ambil situ buat akan sidin kecilingan. Ujar nang ampun nang menjulung tadi tuh duit pian gugur, astagfirullah, anak kayak berbuat dosa aja lagi. Ya kan, menyumbang tuh kayak berbuat dosa aja lagi, astagfirullah. Jakanya sidin kau mau ambil tuh ambil sidin pulang basah. Ya kan, tapi Cilingannya bak kunci sudah. Karena kalau dikeluarin ambil lagi, pak salat panitia kada berpandir di belakang. Menghana mah ambil juga tah. Musawat mah ambil tuh ya dasar pamalar bujur tuh ya kan. Nah, jadi Cilingan aja tuh mencari yang paling halus, ya kan? Yang paling halus, pak gugur mengganal tadi dibuatakan nurang, dibuat apa dijulungakan nurang, dikiranya ampun nurang di belakangnya, namanya kita buatakan dah. Ya kan? Pas astagfirullah. Masih gitu cucuk baulah tuh. Ngapa baulah? Baulah Cilingan tuh nang kayak keranda mayit tuh nah, bagus tuh. Oh. Ulah bentuknya nang kayak keranda mayit. Nah tulisi tabungan akhirat. Mun sawat lewat ini kada membari juga, bah dasar pamalar jujur nih. Oh. Masih gitu ulah. Wah ini kan kotak masih gitu segi empat aja tah nang biasa Cilingan belewat tah. Nah ulah bentuknya tuh nang kayak keranda mayat itu. Nah berbulat nang itu nah. Jadi bebatis juga tah. Nah seekor menarik sampai ke ujung itu bentuknya kayak keranda itu, ingatlah mati itu. Ya kan? Ini saran aja pengalaman panitia masih gitu ya kan. Jangan segi empat lagi ulah nang kayak keranda mayat itu nah. Nah jadi taganal apa sedikit tuh anuannya. Ya kalau nah jadi
di tengah-tengah tuh andak situ anunya lubangnya, di higanya tulis tabungan akhirat. Nah ya tuh, jadi sadar tuh bila melihat ini, nah pecang mati ya nih, paksa membuat dulu tuh ya, pecang menabung untuk akhirat tuh, diulah tabungan akhirat tuh. Nah jadi kayak karanda mayatnya tuh, sekiranya mengatakan kematian juga tuh. Nah jadi tadi orang yang cinta harta itu pasti kena bersifat pamalar, dan pamalar ini adalah sifat pembawaan asal dari manusia. Sudah juga kita baca tuh manakib Bursa Kumpul kayak itu kah, bahwa sifat bakhil ini adalah sifat yang paling bandel, yang paling ngalih dikikis, paling ngalih dibuangi. Karena apa? Karena inya berikit di dalam pembawaan hati manusia nih. Dan di surga itu pulang batulisan anti haramun ala kulli bakhilin. Di pintu surga tuh batulis, kalau dalam istilah bahasa Arabnya anti haramun ala kulli bakhilin. Nah kalau kita istilahkan itu, nah penerannya orang bakhil dilarang masuk. Nah itu tulisannya kayak itu tuh secara langsungnya tuh. Jadi di pintu surga bertuliskan anti haramun ala kulli bakhil. Engkau wahai surga diharamakan dimasuki oleh orang-orang yang bakhil. Nah jadi orang yang bakhil ini kada pacang masuk surga. Karena apa? Karena ditulis dia udah di pintunya nih, becap sudah di pintunya nih. Nah maka hendaknya tadi kita belajar sedikit demi sedikit untuk bersifat pemurah, terutama dengan harta. Mun kada kawa kita dengan tenaga, ada orang minta bantuan dibantu lawan tenaga kita tuh, nah itu tak masuk kada pamalar juga. Atau lagi dengan muntung pakai muntung, ya kan? Napa pakai muntung? Nah diantaranya Rasul bersabda, al-bakhilu mandukirtu apa tuh? Al-bakhilu, orang nang bakhil itu ujar Rasulullah, orang nang disebut namaku, ketika namaku disebut orang tersebut kada mau mengucap salawat lawan aku. Orang nang bakhil adalah ketika disebutkan nama Rasulullah inya kada mau mengucap salawat lawan Rasulullah. Mandukirtu indahu falam yusalli alayya, atau kama qala Rasul, al-bakhilu mandukirtu indahu walam yusalli alayya. Orang yang bakhil itu adalah ketika aku disebut, namaku disebut di sisinya, inya kada mau mengucap salawat lawan aku. Nah itu tak masuk bakhil juga dari segi ucapan tadi tah. Jadi bila orang menyambat nama Rasulullah, nah maka kita hendaknya jangan kada mengucap sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena itu juga dianggap daripada bakhil. Jadi bila ada orang baca sholawat ya Rabbi sholli ala Muhammad, nah nama-nama Rasulullah itu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, atau nama-nama Rasulullah yang lain, ya lah. Kita mungkin tahunya Nabi Muhammad tuh namanya Muhammad lawan Ahmad, mungkin itu aja. Tapi nama Rasulullah itu berapa tuh? Ada 201 nama, itu kan? Di dalam apa dalail khairat apa tuh? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin manis apa tuh? Nah lagi nah. Kalau mau ulangi bacanya kalau ingat nih ya boleh. Ada hafal juga tuh. Jadi ada 200 mi'atani wa wahidun wa hiya hadhihi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Ahmad sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Taha sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Yasin. Nah ada macam-macam lagi tuh nama Rasulullah tuh, sampai berapa tuh? 201 nama. Nah sakada-kadanya tuh paling kadanya mun disebut nama Rasulullah Muhammad, maka kita mengucap sholawat lawan Rasulullah agar kita juga jangan termasuk dalam kategori bakhil. Pamalar nih ngalih dikawani.
Ya, napa uji orang bahari itu tangga orang jadi surung, tangga seorang disintak, kayak itu kah? Oh, nang naron orang pamalar nih, tangga orang jadi surung, tangga seorang disintak, nak ada hakun. Inya ampun orang aja nang di politikinya, ampun inya kada hendak keluar. Bilanya ampun orang, nah inya mau unting. Tapi apabila ampun seorang, inya kada hakun berbagi. Nah, itu orang pamalar tuh ngalih dikawani nang kayak ini. Mun ada besi kawan nang kayak ini, lapah dia. Ya lah, kada hakun nang kayak ini kita mengawani. Kenapa? Karena nang di politikinya ampun seorang aja, ampun inya kada hendak keluarnya. Itu orang pamalar nang itu. Makan di warung, nah kayak itu juga tak. Ya kan? Bakawan tuh. Tahunya rancak sudah kawan ini membayari, seorang kada suah membayari, iya kada tahu juga tuh ngalih nih bakawan nih. Nah, jadi akhirnya dapat tuh perhitungan jadinya. Mbah mun bakawan tulak nah kayak gitu. Mun saikong pamalar, saikong kada pamalar ngalih nih, nang saikong nih mah harapakan kawan aja. Tulak ke Jawa misalnya tuh. Nah, ya tuh bakawan tulak nenek tak umbai makan dibayari oleh kawan. Nah, sukanya menaram duitnya kada apa namanya, kada himpal duit dulu dah. Karena makan pulang tuh seharusnya mun seorang berpikir tadi inya sudah tuh bayari seorang, nah seorang ay pulang membayari lawan inya ini kada menghadang pulang tuh imbah makan kata kawisi lah dulu tuh. Saya kira apa tuh? Saya kira kawan nang membayari pulang macam-macam jalasannya tuh. Ini ngalih dikawani nang kayak ini. Ya tadi pun seorangnya di politikinya ampun orang, ampun seorang disintak. Nah itu tuh ampun orang aja tuh di politikinya. Jadi jangan sampai kita bersifat pamalar. Nah jadi hendaknya kita bersifat pemurah. Karena Allah sangat murka terhadap orang nang bakhil ini. Ini di antara sifat-sifat Allah itu ada sifat-sifat nang Allah tuh suka untuk diumpati, tapi sebaliknya ada juga sifat-sifat nang Allah tuh murka untuk diumpati. Allah tuh bersifat macam-macam toh, segala bentuk kesempurnaan itu adalah sifat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antara sifat-sifat itu ada nang Allah ni suka untuk diumpati. Dan ada juga sifat daripada Allah taala tuh nang Allah murka untuk diumpati. Ni kadang kala kita ni tabalik toh. Ada yang dimurkai oleh Allah, itu yang diumpati. Ada yang disukai oleh Allah, itu kada diumpati. Itu tabalik narannya. Yang disukai oleh Allah sifat pemurah. Allah tuh pemurah. Suka Allah tuh diumpati pemurah nang itu. Tapi ada juga sifat Allah tuh sombong. Nah, tapi Allah murka bila ada yang mengumpati sifat sombong nang ini. Nah, sedangkan kita kadangkala tadi ada yang tabalik nang kayak ini. Sifat sombong dimurkai oleh Allah, ini nang diumpati. Sifat pemurah oleh Allah nang disukai Allah, ini nang kada diumpati. Tabalik jadinya. Seharusnya nang mana sifat Allah nang Allah suka untuk diumpati, itu nang diumpati. Nang mana nang kada disukai oleh Allah, jangan diumpati. Murahannya Allah Ta'ala tah, pamurahnya Allah tah, tidak ada satupun perintah dari Allah kecuali menyediakan pahala. Ayo, adakah bertemuan satu perintah nang Allah perintahkan lawan kita untuk menggawi pray kada berpahalaan? Adakah? Kada ada. Padahal fasilitas semuanya Allah yang menyediakan. Allah menyuruh kita sembahyang. Nang mengadakan banyunya siapa? Allah Ta'ala. Nang menggerakkan kita kawa baudu siapa? Allah Ta'ala. Nang memberi taufik hidayah lawan kita sembahyang baudu ini siapa? Allah. Samunyaan fasilitas dari Allah Ta'ala. Itu pun Allah tetap memberi pahala.
Itu saking murahnya Allah Ta'ala. Ada suatu perintah, baik itu yang wajib ataupun yang sunnah, Allah kadang menyediakan pahala. Itu luar biasa murahannya Allah Ta'ala. Nah hendaknya kita juga kayak itu juga bersifat tuh pemurah. Lawan anak buah tuh nangapa disuruh, jangan try, jangan kada mendapat imbalan. Nukar misalnya gelapong tuh boy, atau apa tuh lagi, atau gula kah. Nah suruh anak ke warung, jangan mbak sekadar menyuruh aja tapi kada memberi. Nah anak tukarakan nak kayak nih hujungannya pacak hujungannya aja, angsulannya ambil aja nak kayak, nah lakas tuhnya menggawi ya lah. Tuh kayak itu tuh sifat murahannya Allah. Tidak ada satupun perintah dari Allah kecuali Allah memberikan balasan. Tuh saking pemurahnya Allah. Bahkan pulang tuh saking murahannya Allah Ta'ala, ketika pahala ini kita dapatkan lalu kita hadiahkan lawan orang yang meninggal dunia, maka yang kita menghadiahkan ini kada habis pahalanya. Kita duduk kayak ini menuntut ilmu, lalu karena kita batahlil, imbah batahlil tuh karena kita hadiahkan pahalanya lawan si pulan bin pulan lawan kaum muslimin muslimat yang sudah meninggal dunia, lalu kita kada dapat pahala lagi, kada. Tetap kita mendapatkan pahala tuh kada berkurang pahala kita, walaupun sudah kita hadiahkan pahala tadi lawan orang yang sudah meninggal dunia. Nah ini murahannya Allah Ta'ala, ini pemurahnya Allah. Mbah, jakanya kita hilang habis pahala kita tuh, kada usah betahlil kita, ya kan? Malah lapahi bahan kita duduk di sini habis pahalanya. Haro pacak orang mati-mati aja, seorang mati haro pada bersanggup lagi, habis pahala. Oh, habis pahala sudah diberiakan terus, Pang. Nah ini Pang, kita beriakan lawan orang tuh pahala tadi, tetap Allah memberikan pahala itu, ada baku kurangan pulang. Apalagi pulang tah mun kita tuh kawan mengajak orang berbuat baik, nang ini pulang kawan mengajak berbuat baik, nang ini pulang kawan mengajak berbuat baik sampai seterusnya tah, nang di ujung sana sampai lawan kita sini. Nah berbuat baik tadi tuh pertama kita nama ajarkan orang, imbah tuh pulang orang ini mengajarkan ke lain pulang untuk berbuat baik, nang ini pulang mengajarkan ke lain pulang, maka sama pahalanya kita dapatkan. Napa orang gawi dari kita ajarkan tadi, kita dapat pahala bertumpuk-tumpuk. Itu murahannya Allah Ta'ala, ya kan? Saking murahnya Allah Ta'ala. Ini mau diibaratkan dalam perusahaan ini apa namanya, MLM lah, LMM lah, nang becari, nah cabang, batu bercabang pulang. Nah nang di atas nih, nah ini dapat banyak nenek. Kenapa? Karena nang begawi, walaupun inya kada begawi lagi, nang di bawah nih begawi, ya tetap dapat juga. Itu saking murahannya Allah Ta'ala tuh nang kayak itu. Tapi mun LMM tuh kan, itu bisa apa namanya? Bisa akhirnya tuh penipuan juga akhirnya. Tapi kalau Allah Ta'ala ada penipuannya, tuh real kalau ini namanya tuh. Nah itu real tuh, kada ada penipuannya. Lebih baik kita begawi lawan Allah Ta'ala aja melalui MLM nah. Kenapa LM? Kita harus mencari orang untuk berbuat baik, menasihati orang lain, dan orang lain ini kada pulang menasihati yang lain menasihati pulang. Nah tuh pahalanya semakin banyak, semakin berlipat-lipat. Itu kemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala Maha Pemurah, dan Allah tuh pulang senang untuk diumpati. Pemurah nang kayak ini nih. Ada juga tadi Allah bersifat nang sombong, tapi Allah kada hendak untuk diumpati nang sombong ninto. Nah maka kita jangan bersifat sombong. Mana nang sifat Allah nang Allah senangi untuk diumpati, itu kita umpati. Mana nang Allah kada senang untuk kita umpati, jangan diumpati. Jangan terbalik tadi itu, ya kan? Nah jadi Allah tuh Maha Pemurah, maka kita
harus mengumpati sifat Allah nang maha pemurah ini. Jangan sampai kita bakhil, pamalar, kada mau berbagi. Dari mana datangnya pamalar ini? Yaitu karena kasih dan cinta terhadap harta. Adapun bakhil atau bukhul wa hubbul mali, itu cinta terhadap harta, yakni bakhil dan kasih akan harta, maka yaitu sifat yang dicela oleh syara. Nah, ini sifat nang kada baik, nang kada disenangi, dicela oleh syariat. Ya itulah yang sebesar-besar yang membawa kebinasaan di dalam akhirat. Nah, jadi orang nang bakhil ini itu celakanya karena di negeri akhirat. Karena firman Allah Ta'ala, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlih huwa khairan lahum bal huwa syarrul lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Artinya, dan jangan engkau sangka akan orang yang kikir dengan barang yang memberi Allah Ta'ala akan mereka itu daripada anugerahnya, yaitu kebajikan bagi mereka, tetapi yaitu kejahatan bagi mereka, lagi akan dikalungkan akan yang dikikirkan mereka itu dengan dia atas leher mereka itu pada hari kiamat. Nang mana nang dipamalarakan karena di negeri akhirat itu dikangkalungakan. Nah, jadi hati-hati, nang apa nang dipamalarakan, maka itu karena dikangkalungakan di negeri akhirat. Mun kana bau berbagi itu apa namanya harta, nah maka harta itu karena akan dikangkalungakan di hari kiamat. Wallahu alam dalam bentuk apa, karena kalungnya bisa jadi dalam bentuk api-api atau yang lainnya. Nah itu terserah Allah Ta'ala nang jelas, karena apa nang dikikirakan, apa nang dibakhilakan itu karena dikangkalungakan di negeri akhirat. Jadi jangan mengira ujar Allah Ta'ala atau orang yang bakhil dari apa yang Allah berikan dari karunia-Nya. Nah, dari mana datang karunia tadi? Ya dari Allah Ta'ala. Jangan dikira orang yang bakhil itu baik. Karena apa? Karena itu akan menjadi kejahatan bagi mereka dan akan dikalungkan di negeri akhirat atas apa yang dikikirakan tersebut. Nah, kita berhati-hati daripada sifat ini, ya kan? Jangan sampai tadi tuh kita bersifat bakhil. Ini mun menyambat ini nyaman aja Pak entahlah, tapi mun faktanya nak kawakah kadakah kita berbagi, kawakah kadakah kita ngapa naranya untuk memberi sesuatu yang ada pada kita terlebih lagi dari harta. Kenapa? Karena harta ini tadi yang paling dicintai. Jadi pada faktanya kawak ada, ya kan? Yang naran pamalar ini iya tuh dipalar-palarnya, begitu kan? Oh, nang naran pamalar nih dipalar-palarnya. Tahu aja tuh jauh, baju tuh kada sadang lagi, dan baju tuh masih layak tuh. Iya disimpan aja masih. Jaka diberiakan halawan orang yang kada mampu baguna dan bermanfaat tuh baju itu, daripada disimpan di lemari kada jadi napa-napa. Baju tuh tahu aja kada sadang. Ini nang rancak kada sadang baju ini bibinian, Pak minta maaf Pak Bulah. Ya lah, nang rancak kada sadang untuk bibinian. Mun lagi anom tuh awak pina kurus saja Pak. Tapi mun sudah bisi anak seekong dua, nah baganal awak tak. Ya kan? Nah lalu baju kada sadangan lagi. Nah baju nang kada sadang ini kada usah dipalar-palar lagi tuh. Beriakan ya, mun masih layak aja tuh beriakan. Jangan disimpan-simpan. Sayangnya ya. Ya kan? Sayangnya kalau pina awak bakurus lagi kena kawak orang dipakai. Kan mahadang bakurus, mahadang garing 5 tahun kada orangnya memakai itu belum biasa. Ya kan? Nah, jadi kada sadang diberiakan lagi. Nah, itu pun yang dasar orang pamalap walaupun bakas tuh ya disayanginya juga. Ini aja banyak kanangannya. Anda dasar pamalap tuh kayak itu macam-macam main itu orang kada hendak berbagi itu macam-macam main alasan tuh lagi ya kan. Daripada disimpan di lemari ya, masuk tikus makan tikus harau kalau dipakai lagi. Rabit dan itu kalau dipakai
saking sayangnya tuh ia dijadikan buruh kain pulang. Tahu aja sih nyapui lantai pulang ini atau daripada dijadikan lantai sapu lantai ini balik diberiakan berdahulu pada orang lain mau dipakai dalam kebaikan dapat kebaikan itu juga. Nah jadi kita berusaha untuk bersifat jangan pamalar dan berusaha kita untuk menjadi orang yang pemurah. Dan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, karena kita sambung pulang bahasa itu aja dulu, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Allah minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Bisirul Nabi wa ali Nabi wa bisirul Fatihah.